Тда Руси Мадина ма занг зада мега ози роғам мета. Руша сьомек нау Руси петакет фақат мада занг мезана у петака рабги. То кира петак мегӯй ҳайвон? ҳуй бутене бача чока десен ҳайвоне беақлен чен тезуй птен дафшен ку? Ҳуй бутеака май рамекшум. А бача шурат биши ты нахоҳай пишти аруса ҷанг кунӣ. Аммо арус ти я одами намешидани ахмақ буд. Чӣ кор дорем да ҳами арусима? У нау Мустафо мега арус тия петака. Рост мегӯ ме ҳайвони ахмақ. Зимек табги дафша ты? Нагрез эмир, нагрез. Эй биши гӯша, безор кади ҳайвон. Акай Ҳабиб, ба гуфти шумо ҳасбула мезана ё ки Абдурозиқ? Хай ака ман ира ҳичи гуфтанӣ нестама. Мақсад дами дамои охир Инстаграм аҳамият метам. Фақат гапу чап дар бораи ҳардиам ёй. Ака хай гуфта намешава. Абдурозиқ ҳам бақувватай. Иҷада мо виноват нестем ки актошто мо Дагистанецем бақувватем. Агар ихе бигирем Абдурозиқ ҳам тоҷикай. Задаги қурутови очагира полни худ бақувватай. Мумкин ки хаспика тита пит кина. Чӣ ухе ранги мирғонигу дорӣ? Поёнтар нигоҳ ки мирға мебинӣ. Додаҷон гузарондестӣ? Мезани як ба як? Як ба як чия ман хати шаш ба як мезанам. Рафтем ба чакко. ёфтену одамеро ки ба номи ман сайтӯӣ кадай. Беҷо шидем акаҷоняй навиштара. Ответ намета мегира блогмон мекуна ба 12 саат навиштимаш ответ намета хай чо кунам. Магарам бо ҳам бейламормуза бугум. Шӯҳрат буги масъалаи ҳайвона бибин. Лайкош мара гузаштесай. Нашудесая бача. Я ҳафтая пиштами корам намешава. Ту метонисти ку? Инстаграми барона диздиди ҳич ка хитт накард. Амирам биги бидизд. Аб нест радноё барои омадантон пага ман нишон метам ки будан ман. Эй сағираи ахмақ, оли ман мурданӣ нестам. Оли хелам мезанӣ ки мара бикишӣ. Оли ман даи сериё намебурам. Фаҳмидӣ ахмақ? Ман тура даи нами сериям мекишам. чо кади додарҷон? Мара киштанӣ будӣ? Озизан тадиди тай дордай? Полни худ фикро таҳлиш кардӣ, а? Э пад ман гуфтам ки ту мара кишта наметонӣ. Агар мара бикишӣ, пад безан мемонӣ, дига отат занат намета. Фаҳмидестай? Эй, ҳайвони синигӯ. Ассалому алайкум бародаро. Чӣ хеле ки диден дар бои ман бой додам. Бисёр баъд дар ҳамин директ савол додем ки дар бораи бой доданат гап зад. Хай чӣ гап занам бародаро? Дидем ки дар бои ман бой додам. Ҳабиб задам, не пацанам задам. Хай рӯз то буга занам мезанам. Ҳич гуфтанӣ наметонам. Мақсад ки и ҳаёта, и бой мети ярӯз не ярӯз. Баъд ҳамҷо як чизи дигара гуфтам бугум то пад ҳамин баъди ҳамин боим Инстаграм медурам. пад як хелеш ҳамун унҷа да як 2 минута хоб кунам. пад як хелеш гирифта сурати мара дар тори дивани оташ мондай, холаш мондай, ман нафаҳмидам. пад ту ҷама ҳам гуфтам як 2 минут хоб кунам, бо далш мехезам боя ҷанг мекунам ки яҳин мехезам ки дар хона монам. Чӣ мековӣ ҷо? Ҳеч не брат. Арӯс овардӣ? Сағирачатрам хаб домакун. Сози ангаҷон тенди саломатиёт созай. Ай, Сағира ту чӣ мекувӣ?
ما را کار میگویی خودت حراس میاری؟ شما خونه ندارین؟ خب که میشه بخشش ردنوی ما نفهمیده مهمان داری تو من را گفتی در خونه هیچ کنیز کو؟ من خیلی نمیکنم میرم خیلی چو کنیم بذار بره رفتیم ردنویو گوش کنه نیسه کسافتو من بریم بخوننم درساتونا من گفتم اگه شما آدمشین دانشگاه دراردمتون اگر نه رویتون میکردم میرفتین روسیه میفهمیدین چی گپای حالی غریبه چورا میفهمیدین بچه بیاین روز ممتن بخونین درساتون اوخیای کی آدمشای یا باری دیگه پرابلم میکنین با نگاه کنین اکا جان چه خیلی روزی گریش سر بتیم روزی هم روزی گریش کیسای راست میگه همی شورات بیاختمون او رنگ دیگه روزی گریش کنیم گب نیست تکازی حالش میرم میکنم یه ایفون میگیرم بسای بعد یکون سپونسر میویم تا جاش یکون فکر نکه من خودم حالش میکنم ایسه گوشک شورات دا حیات موزیکی دا خیلی قطعی موزیکو بگردی موزیک میشه دا آدمان او را تو کشتی این را دوست میپرسد یا پروکورور؟ چون دوست میپرسم دوستی که به من باور نداشته باشد ندارم